Channel asina mayambu amukka suhana taramna ukjari. Channel asibu nungsibirabadi wari khak taraga thokpiki. Adom madongi mamal yamlaba kubi sing aduna subscribe amadi notification bell icon adada git launa amuktang nambira. Itaw. Masina pang muje. Mana thokwa madong lay khamali Oi, ibo nang minna sindo sugay ba soylo he na. Ay ibo na pungba kay ni yune. Ay, nang nangang iba pumba ay loy na tay ko. Masi soyroy. Taro su taro e tawrisi. Aduga maram sada wadan hekta hajindana taram ni. Nakut na saga taw da nangang liba do. Ay loy na kangi ko. Muchi hek. Hey, hairong ne. Aduday na haido kaino hairo ba. O nang na hari do ay loy na kanglab san. Nakut na saga taw da na hari do. Ay iwane ay kangab ne. Hoy ne. Adudi hairo ba. Ay na haido kaino hairo ba. Karigi oy ni ige. Nang na hari ba do. Ay puning hai ba na tro. Masi soyroy se. Nangi hauji do soyroy hai ba na tro. Masi ay na haibo kuding kangli sibo. Kutsa lengba sida kari haino kangmo soydan oramani maisi. Kaino nang na hai do bo. Khara hong hai ba ya do nang bo. Masi chumine. Kutsa mata lengda wa haigi kangni ba. Kari haino kumlaki do yenge ba. Nangbu sak charabo. Kaino masino wa ngangi si matok tak ngangi si. Kaino nang na hai do bo. Khara hong hai ba ya do nang bo. sak charabo hai ba. Angang ay khong ham lagle. Kari khong ham ninge hai ba. Kaino nang hai do bo. sak charabo hai ba. Zadrida. Masidi ba. Shintoibo. Hey, nang kaurisi nang batadrabo. Kai hai no. Ada nang kaure hai ba. Kangi. Ay bu ko bro. Hoine. Nakoi mamda haiki wari dabo. Nang wari sarabo. Kaino ibay na hai sibo. Utok pani he. Noi mamada haiki wado. Wari sarabra ye. Sare. Aduga amadugi thabaktudi ay hojik paibudi ngamkhiroi ko. Haibudi haikrabani. Kari tauragene. Aina di kitang tuwa pambanida. Kaino mo hai sibo. Kari tauraba yaurage ye. Tadana di kitang tuwa pami hari. Kadai da ginoda. Adudi yagadaba mandida. Adubu kari taubugino. Aigi hojik pariba thabakto madu loidradi anobo kamai paiba ngamdoino. Pare. Adu oirade adu loibaga soidanaba tauroko. Karino sino machindena paklengda lengi. Kai haino maisibo. Nangi tabakto hek loibaga tadagido paibiro sini. Yari kay tusinaba tauro hariba. Hoi tada. Ay soidanaba tausarage. Pare. Adudi aishu sakrageko. Kari mo haino. Tada se. Chalagi hairi ye. Hoi. Ay na dum soidanaba tausarage. Pare. Adudi aishu sakleko. Ay di ba ko. Kari mo haramino. Chalagi haibinida. Yare. Lao somda. Tabakrali. Aduin taurasi. Hoi. Hai atomba nangbu nayambadubu karom satki khangobro. Khangau dini ma kai hai do bano.
ꯍꯣꯅꯦ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯟ ꯑꯃ ꯆꯟꯕꯤꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯆꯤꯟꯗꯨꯒ ꯐꯥꯟ ꯆꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯍꯩ ꯆꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯅꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯟꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯅꯅꯦꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯎꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯠ ꯅꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯣꯠꯆꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯦꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯤꯔꯨꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨ ꯅꯨꯡꯖꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯏꯑꯕ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯦꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯠ ꯅꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯑꯁ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦꯗ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯅꯥꯄꯪꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯕ ꯁꯤꯕꯗ ꯀꯞꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯍꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯑꯋꯟꯅꯤ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄ ꯇꯥꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯥꯕ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯂꯗꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯅꯤꯕ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯧꯅꯤꯕ ꯅꯪ ꯁꯛꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯊꯕꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯣ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯛꯀꯦ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯖꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯔ ꯍꯥꯎꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯍꯥꯎꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯑꯣ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯍꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯪꯕꯨꯗꯤ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯏꯕꯥꯏ ꯊꯤꯃꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯕꯥꯏ ꯇꯨꯝꯊꯤꯟ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯟ ꯑꯔꯥꯡ ꯐꯕ ꯂꯧꯖꯅꯥꯝ ꯄꯨꯖꯅꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯇꯨꯝꯊꯤꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯗꯦꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯄꯪꯗꯣ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯑꯐꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯄꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯇꯥꯊꯤꯕꯅꯤꯅ
ꯃꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ 이씨, 미네 깨하면 구동 잡을롱니나. 이마나 와칼도 힌지나 빠간나 간진다는 로이래. 와칼로 하나보니 거이마. ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯪ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ 오, 이따오. 오, 이따오. 현장지부 감독이. 하오이다 이따. 얌 하오해. 하옹니바. 얌 하옹니바. 시엘라 마로는 기타 파고 따와 봐야지. 마나시는 마로 따티리바. 루이나는 마로는 와리바. 거이 너는 하이 맴두고. 너 진짜 빡랭이 랭이. 카라 홍나서 하이바 홍네. 무릎무릎 매 쇼올라잖아. pani he. O angang sinerang chabi anabadna. 하옹나 통리네 해봐. 하이마. 예. 아두기 뭐 숨나듬 통 수야바시다. 오 이따 혹시 마봉구만이 간다나 떡세리반이다. 아두기 어디야 있어? 뭐해 보이셀로이나 칼린이 돼 있다. 칸니 양 칸니바. 아수함니 셀로 비시나디 망원다 와칼라마 칼리샤. 마나디 캉마나 때니. 마시기나 빵 마시다 아수빠암느리 시쇼. 까리히노 캉디. 아이 셀 앙아오비 시쇼. 그나노 이따 나는 ngawre 하리두고. 마나디 싱가포니. 마땅 자드나. 거의 그나노 산다니 이거 옥다 콜리드나. 아스 빌라바니 헤이. 오이 그 이마호이 마빠오놈되기 미네. 야래 싸도고도 싸로. 오, 아두 하이우드나. 뭐 사인디 하이디. ꯍꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ 아스 이마 낭보 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯩ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯅꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯝꯂꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯤ ꯆꯣꯡꯕꯅ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯍꯩ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯔꯗꯤ ꯐꯕ ꯃꯅꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯥꯊꯤꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯃ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯀꯤꯔꯒ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯇꯣꯏꯅꯩ ꯅꯪ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯣꯏꯅꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏ ꯍꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯎꯑꯣꯕ 이마. 호이. ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ 이따 덤틴 호이북도 셀로브니다 이마. ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯕ ꯏꯃꯥ. ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯖꯅꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯁꯦꯜꯒ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥ. ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯃꯣꯏ 이복ꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯐꯥꯅꯨꯡ ꯈꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒ ꯁꯦꯜꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯗꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ
리싱 럭비 하이로 이마기시보 그이 깐다보다 따닝데고. 에 그이는 너희나 뭐하나 싸나 하이나리바 mayamdubo 셀세 얌데 하이너리버네. 얌데. 아씨 야래다 미 도부스 나타나 실버 피럭립시 파라버니마 ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯕꯅꯣ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ 이마ꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ 이마ꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ 따죠 그래 안 하이질러 이마세 와칼이 안 내야우다보니 이스 ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯄꯪꯂꯦꯡꯗ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯅꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒ ꯃꯤꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ 이몽ꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ 이몽ꯗ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ 나죠 그이 너이비마 너는 사이드기 nga랑 강리바시보 그리 하닝이노바 나 신토이브도 암따가 거비오바 이비마 낭세 어통나 나마이 까이바 강기제다고 마땅나네 야다버기네 마나 아따이 누파구모 어이름나디 아이는 그래서 수마이나 떠오르다바 아도 마디 인기리랑 가마다 강데 masibo mabung aingwanda hainin hairibasibo nangko kanana tina haibane adugi sumathakta tasawne hena khangidune ta sinthoi kamdawi haiba magumba nupa ama nanthokiba haise aidanata imung asigi chauna mangjabane haibase tasawne hena khangpham thokpane e mana thokraga aikhoida kamaina mangjariba hone nachal aigi aphaba nase nupa ama nanthokibagi koino khongde si haidi pharini ba masi tawba yamna ngamdori mase ho matang nane aina ingja tapsabi sadana lairingaida madine ingit irang khangdabanina mina soidana hankrani aduna aina hanane ta hekta lak haudaba yadabani yare lakira phoigira nang thokpa tawro ado aibu kaido haibano handak tangata sauna mabu yumsida ish aidi mumanda kari hajilaga yumsida puraktoiba khangde adudi tasauna thokpa tawro masi ko ai ko pransi prok chalai da ko isan lupi ko bunina phu sai sungamde aina khara luna tawba sida ba mana ai gi thakse kaagi kaina sum torokleba kana deda madugi na pangadu da thuna sinjinduna yamna thuna chilan khidaba yade maduna trabade ai magi sarai da khangma ngamdaba tare hoi tao 이따오 부까지 겠다고노 ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯕꯥꯏ ꯊꯤꯟꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯁ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯣ 이찬누피네 능 puරꯎꯅ 하이리ꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯨꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣ 이따오는 수비ꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯇꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯗꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ
이천 누피기 바혼 지엠보다 아와바 마이도 오이러버니. 그이노 마는 뭐 하이시나? 그리 하이브노 이따오. 그라 홍나 하락배 야드로. 비엘러버니 해. 머시나 마로라마. 가슈 하이디 가슈 하이디. 아솜다 이톰다 와 마이저버니. 파레 파레. 아주데 아이 짤레고. 짤레 짤레 해. Hai, asauba. Nang nanapi na ron na nantoklak libadubu. Taday da sat kaya hai di ba no? Kaisu 셀로이 다이마. 이따 톰티노 호이 파우다 셀로게 다운. Sakino, sakino. Kasi di sa tok pa yade ko. Kaino imana haidubo. Tachong na mata oida nga hak una ba pau ba chapasibo. Imana chukpa na riba sibo karigino. Ay koy tachok sibo. Mana kasi pangje haibi wani. Mangonda kasi wasoy ba leiba amata na tima. Imana henjin na pakang na khanda na ang bada pa kali torise. Hai, nang nakari kang da na. Mang nungay te niya. Adugini, ay nasat kinu hai si. Imagi mang nuaitabaga tasong na sa tokpaga kari marile na dana. Layna bagini ni ay na hai ba siya. Ngasi yegi mangda. Nayamba da. Gadaam na mun na yenglaga. Nasatugay da na. Noksilam liba ni niya. Ish, loire ne. Adugi wa oire. 아씨. 그이노네 너희나 마나 사나 진짜 빵엔데 랭이도 뭐. 그리 하이네노. Masina maruna maba. O niya, imagi mang nungay te. Ngasi di, sa toklano hai ba? Sa toklano. 아씨, 얘라. 아두기 보이마. 아토파다 삿가다 수나타바 시다. 이따 톰틴 호이 파오바다니. Moy da suni niya, ay nasat kinu hai di siya. Imagi bungo nang bo. Ash, ima, yare, yamna paksilaktre. Iba itong tinoy paugdang satpadabo. Taso oksibo, tusin kita wado mansile. Imagi wangang dadadi. Masi na maroon lama. Mayamba si kamjin gadrairaga. Mano ay na, mataw happy. Nang da hat lagi hay. 푸나게라 하나게라 너희 독파똥나 호로이. 아이디 샷레고. Hay, asaw ba? Asaw ba nang wangay ko niya? Masigi na pa nga si na maroon lama. Hay, bangang bagang dutade niya. Kalay hekveli, nasaan pa sinahan na pawa yung biramdana sa kreto. Masi pumbase. Nang natogalim ni, nang natogali ba? Nayamba si napatanong da he, tokla ba? Ay di, nangon na kay dogi yung ba? Ish, ngamsadra. Masana pa sina, masana makong na tong nasasaki ba sibo? Ay na masida salo-salo na tanji ba daw naga? Ado oy rasu. Masida ay na, chatta na ba ay na kamli ba duda? Nang nasu, mateng pang sileklab di pay da na. Ado din nati, masida, salo-salo ay da na. Nang suyek ti insili. Ish, ado pa de hay mandroy may bima. Nasana pa ase, angang natrabane. Masana chaning ba, sening ba, loy na kusito bangam labane ima. Masida ima na mo, angang machama daw na, adam sena na. As, ima ko, maduhay na ba na tre? Saura ba ni tasok siya? Hay! Nang nakari kang da na. Kay sutaw da ba nangon da po ay na, pang sinsya na bro. Nayamba si di, manasi tatire. Miga sumima na tre. Ato na karakup na siya na bakiwa niya. Ima, ako'y tasok siya. Kay suwasoy ba labi natin? Manata tiba si di, basa-basa na ingit ilang tawbiraga, loy na bagay sukay ba na tiya ima. Ima na hindi na pagkandakan magiwa ni. Kay sumi na hekta laksa na tawaya ba na tiya mi ima. Kang di, ay din niya. Mina niya, karyam ka tay na biram ka trahay da na. Mini hekta, oy sabalarong ka trakan ba da, haway siya, yaway da. As, ima, pangay hekta hai biya na tiya ba? Ay, kain dun nang namugsat kita urido na. Ho, tabak ne tabak. 이따오. 이따오. 다신 토이바. 아이코이 다사우디 타바 아마 사토키에. 아씨, 이베마. 낭은 나 신다 빵랭데 랭. 그리 하이노디 아무도 다데게. 아스, 마시노 바스나 마롤라마. 호, 아이코이 다사우디 타바 아마 사토크레 하이바. 마나 라오 하르가 이나 라이시가.
ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯇꯥꯗꯅꯅꯦ ꯊꯧꯅꯥꯎꯁꯤꯒ ꯐꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯒ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ 이베마 너는 노페노페토마 떠오라가 나 진짜 빡랭이들 랭이 나봉아 있는 디나시 따티바니나 거리 하이노디 캉드레 냠다 마이다 이붕 가이노 나 진짜 빡랭이들 랭박이 마호 카라 홍 하이로니 난거 오 거리 하이 너무 따드레 나 시노아이들 하이로 먹다다 마시디바 호 따다기 강나자비가 레이브라 하이바 에이씨 거리기노 아두 항리보 나때 나 거의 나 마나비나가 항로 하이로 프로 하이레에 헤이 마두기 와도 나봉아 이거는 항바 야바 나티고 이붕 낭시보 아이가 뽑미나 브로 까리 마리다노 이붕 하이시보 거의 너네 낭나 하이드보 아스 마시 누파시디바 거의 너네 마시 앙시보 펫파 떠라 뭐가 이몽롬 동시장 그래냐 뭐 진지는 빵랭이들 랭람이 뭐나 떠름이 시부거리 너네 아스 아이부 마시긴 나빵시다 까람 강한도이 노메 인깃 이랑 떠오버수 아마타 강데 마나 톡바 아마타 티다나 아이나 하이바 마얌세 아마타 럭신버수 ngamda 아스 마타우시다수 눅시로이 하이시 ngamda ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 아씨 tomtin 이붕어도 그럼 간다너니 마나 라카두시보 이싱수 코랑마나 로이라이보 마찰 누피니네 떠오르시는 마싱 마순 나이브라 거리노 그이놈디 떡떠오리 마시앙시 아이고 거우도부수 어통나디 딴 그래다 소음드나 가오나오시 까락까락 깡리 떠오리시 호이데 까우라가 파서나 하이바 하이바더니 아두 나트라디 강나오시 깡드나 아이부 소이든 시부 따래 오 이베마 오 이베마 다다 아이부 ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ 하이 나신도 리엔드는 레레노 아이네 이신 코랑보다 로이래 이신 구세 함때 부비로우고 난거 ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯨꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯥꯏ 이마 ꯀꯔꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯀꯣꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣ ꯇꯥꯗꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩꯌꯦ 아하 그리에 까야더니 예군해세 뭐봉내 뭐더보 뭐하는가 락갈락나 살레이네 헤이 너 ꯑꯁ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅꯒ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ 그이너 너희 너봉나 살레나 하이너리 맴두고 아이부 따랑 한번 있어 짤리미 너희봐 ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 에 나때 그이너 낭나 하이두고 ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯕ 예 아이디 낭나 라오 하이거기 락분이 그이너 있다 ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ 하이두디 ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯖꯠ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯤ 그이너 하이시보 ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯂꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯇꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ 아하 그리 찐 바이바 이철 누비씨
ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯂꯝꯃꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯇꯣ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯇꯩꯃꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯄꯪꯕꯁꯦ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯉꯝꯂꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯗꯣꯛꯀꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯇꯨ ꯀꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯗꯕꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯍꯩꯇꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ ꯍꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯏꯁ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯍꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯍꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯍꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁ ꯅꯥꯄꯪꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗꯀꯣ ꯅꯥꯄꯪꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯤꯆꯩꯅ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝ खुरा मैनोबु लेत्रो 하이 가나하노니 아유 깡만 마시더고 아속 우라옥 타라오리시바 하이 가나하노네 거리 하이브노네 हो आइने खुरा थाइपोंने ngarang lawan hun bagi haidida madugi lakpane 해 아이디 까우르레드나 as onthokpani khuraso mapuna bu kawe 헤이 꼭시 아들이네 헤이 나랑기 와디 하이루시 혹시 카이브 와 파부 가오드나 꼭시 다랑 한번 샬라바니네 pabana su haine aduna ne ngantana ina laklibase soidana kawdana tokna batare dana nganne ta labani khura 라오 샬라시 마시기 카옥시 파이로 마시나 아이 파이르 아이나 알 하이브도 오이레바니나 카라 아양바시 마시 핵 파이브 마야이데나 노이나 나하 아이도 오이레바니나 rum바시 파이브 카리슈 카이데나 판나부 농아리에 khuraga wari sabase 농아이바니 아도 낭보 타박 인캉가 신드라바디 카라 꼬이토로다나 이코이다 아도 아이코이기 타박 인캉쇼 나학나 카라 마팅 방기마 야이데나 khurasidi mong mandana phagi tawdana mibu sizinaba onthokna hailoniba janine 이헤이 오와타두데 낭 슈바 마옹 만다니 까이 비비디 하이니바 아도 이봉어 야다 타우리니 미기디 마사마 몽 마얌나 삐득 샤우데나 라이리다 아도 와이기디 까다 난돈 하누비야 시가 아이게다니 라이리바 마 슈아이슈 손질락레도 빵갈 로이나 할락레 아도 미 고번이나 힝다바디 야데도
ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ 이봉 ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯪꯆꯠ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯍꯪꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯍꯣꯇꯥꯗ ꯍꯣꯇꯥꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯪꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯨꯡꯉꯦꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯧꯍꯣꯟꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯏꯊꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯧꯍꯣꯟꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯅꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯍꯅꯨꯊꯥꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟꯗꯣ ꯈꯨꯏꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯕꯨ ꯆꯥꯜꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯉꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯣꯗꯅ ꯅꯤꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯣ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯗꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯣꯅꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯍꯣ ꯈꯔ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯍꯣꯟꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯣꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯇꯛꯂꯨꯔꯅꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯕꯦꯔꯥꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤꯍꯦ ꯏꯊꯣꯛ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯨꯟꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯨꯟꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯍꯜꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯊꯤ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯂꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯇꯧ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯤꯛꯃꯟꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗꯕ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯏꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕꯅꯣꯗ ꯆꯥꯏꯊꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯆꯥꯏꯊꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯍꯣꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯤꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤꯕꯣ ꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯗꯅ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯏꯊꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯍꯣꯟꯗꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯝꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯆꯥꯏꯊꯗꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯅꯣꯕ ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯅꯣꯕ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯝꯕꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯍꯟꯍꯟꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨꯒꯦꯔꯥ ꯍꯅꯨꯔꯣꯏꯔꯥ ꯍꯅꯨꯔꯒꯅꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯝꯕꯜ ꯆꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯅꯪꯒ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ
ꯆꯥꯏꯊꯔꯤꯅꯦꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯆꯒꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛꯇ ꯍꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯕꯗ ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯇ ꯅꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯕꯣꯔꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯐꯠ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯣꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯌꯥꯅꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯍꯦ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯅꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯠ ꯆꯥꯏꯊꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯐꯠ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯀꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ 이붕어 ꯍꯣꯏ ꯍꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ 5-6ꯁꯨ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯤꯅꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ 이붕어 ꯅꯪꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦꯃꯤ ꯍꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯡꯏꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 이까이로는 이붕어 ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯡꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ 이봐 ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥ 이봐 ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ 이붕어 ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅꯒ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯐꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅꯒ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯩꯗꯣ ꯊꯪꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯪꯅꯦꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯂꯦꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ 이붕어 ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯍꯪꯗꯣꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯅꯦ ꯌꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯅꯨ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ 이거 ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯑꯦꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯪꯅꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ
아이 나트로지 시기니까 시간 강도는 더우보다기 나트로 아이 난 혹시 통하잖아 마음 따다는 라이리세 Kariya, maham taba kay di kay no ba? Nupa nang ne phagi dagi soy na siminani ko. 헤이 남자로 힘이 나봐 힘이 나봐 가이나가 헤이 신ing라가 나 좀 대했듯이요 아주 아이 야보가디 남자로 있고 Kay giyaw da ni. Nang buthay na. Ay nasirani haiba kandadi nang susini. Sira supun na siminani. Hingla supun na hingminani kay na hai kridudi. 하도나 타이나게 아씨, 로이네 할라니시디. 로이나 하이동나락리네 또리시. Is, angang mamang sida ontong na ikay kreda. 까리 하이바 까리 이게 코이네 이까이가 다리바 맞다이 마나오기 와리 따바 마누이네 이까이잖이네 예. 쿠라, 오와리 시하는 농아이리. 아도, 아득이 시오에 도리브로. 라이트에 하리도 보. 미야 뜻이 뻥창도 장나부 동은 왜? 일로 이런 건 이상라시 마도가 강라네 호이 쿠라. 장나부 떠오르시. 장나시. 까리 금방 맞다 한같이 하게 봐 까이노. 마판마 시보 라이 샤퐁에더나 낭슈이 더우다 통리적이 하이드나 락리브라. 아호이 락리바 뜻싱시로. 아이가 본을 락냐자바니 마시나이 길로이나 비니 아도 이다오도 부 ngaiko. 아마농덕이 낭니나 빠 강나바 짜이띠가 뭐 비락가니. 아두 빠이드는 짱바야라. 아이 길로이나 비 시리 동하나무 야니, 너희 아니기디 아마나듬 야라니. 아도, 아이기는 감독봐. 낭기는 뭐 거기 마탕달레이로. 낭기 슈똥 하나 삐르게. 얌 농아이저래. 뭐 학래라 뭐 너희 사이도 러우르게. 장락봐야 되고. 쌍제락로이 아이 거의 시대 덤라 이런게 세, 신아 한 낭기니. 세, 나 신의 낭기니. 이해하면 농아이잖아 어떤 농아이저래. 아디디 혐다고 있나 아시드 상첼로. 아두고 버랭 레프로. 라와이 혐다 레프라시 쿠라는 망탑이로네. 아씨, 어떤 느 이케다. 뭐이기 시보, 그리 보러보 니리노 강대바. 어떤 느 이케 하이와니. Hoy niya. Apang badu sasat hairaga yabadu. Kota hangba misu yaurabra karino. 낭나까리 강하잖아 미슈마땅 샤링아이 시다하잖아 아니 바빠마 뽐바 핵트 통라버디게잖아 황절이 어렵니드나 Hera adudi taba yadreda. 거리기 따고 야리바 하 거리기 따봐 야리바 너봐 아빠마 하이보다 뭐 As, kaidagi. Mi amagi apamba kuding loina. Pi leiradi atay di kamdaw 하하 호이네 낭나 하이보다 좀이나 미야 맞아 로이나 비토칼바디 아타이야 맞달라 야오라라 아도 이거 따라바디 쇼이드는 마야나 와와 하이나라카니 마야랑이 쑥카라카라 카이다바 야되고 Adu natradi kaidagi ay koygi aning ba apamba thongba ngamdawrigi. 호이니 좀미니 낭나 하리보다 Hay hanuba, chango yare, nang gitare. 콘다 바우데 Iya arese. Matang sida amuk khonda phajadaba thidana leirano. 냥나까리 강하잖아 콘다 하옥들어 시미홀 핵트 강이 따오이나 이제 Kaidaw layno, sasa chango ni. Tanzado da natradi, wari sana pam irei tabadong. 짱하게 코이 못 가라이고 아니다 Sida pamuse. Aduga kaino, noige pambado, hairo yare. 이마 마이비 아이 이미 때 이샤마도 보한 비오다 아시다니 아이는 니바 밤자리 Asina nang ginupira. 아 많이 아호이
ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯤꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤ ꯍꯩ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯙꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯏꯙꯧꯅꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯞꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨꯔꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ 이마 마이비 아이기디 누피 아무튼 신비요ದ나 ꯐꯝꯃꯨ ꯐꯝꯃꯨ ꯏꯙꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯗꯪ ꯇꯨꯝ 6ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯗꯧꯅꯤ 이마 마이비 얌나 농아이지레 두디 아두디 이덕대 핵다 ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ 얌나 농아이지레 두디 이마 마이비 아두디 아이쇼 뭐 그이노네 뭐이 맞대 이마 나오드나 뭐 까이타나 섭크라보노 강대네 ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ 이마 마이비 ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯈꯤꯅꯤꯅꯦ 아씨 아두디 아이 돔타 하나 한키바 아이드네 Kaino ahal na karaino, nahana karaino amatan mentong tadre. Ibungo kaurubadana, hek ahal weram. Tada kaurubadana, hek angang weram. Ko ka ingaw ngawrida. ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯅꯕ ꯑꯥꯗ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯙꯧꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯗꯧꯕꯅꯤ As, ontok pa. Ching adana mayamse, onchak da chane. Aidi mayamse, loy na ngawra karino dana kallabani. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕꯅꯤ As, khangera khalloigara. Aine, madu chapa sungam ngamloi. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ As, loire dana. Khonja pumbasi mang batare dana. Loire. Loire he 시대 헤이 시대 풍로이 loire he ꯀꯩꯕꯨꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯃꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯁꯦ ꯀꯩꯕꯨꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ 망이야 헤이 릴라콘 혼만이가든 살라가 온톡 ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯃꯪꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯂꯍꯣꯟ ꯍꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯍꯣꯟ ꯍꯨꯟꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩ 헤이 이봉아 태봉 낭 락레드나 Au khura. Hek da chatna ba. 쟤 이보 낭 쿠라리 ngasi세 카랑안 허겁지에드나 칼레라가 온톡 버기 망나마 핵망실로드나
탱독해. 짜칠라우, 짜칠라우. 까리망고 망리로네 코라. 에이, 해라. 아따, 이 까리 보이는 얘가. 숨도보니, 골시드나 하마나, 할 원보. 할라마나 나하무 원톡보. 뿌라마 옹아마다 떠오르는 콜라샤. 핵도 마탁마카 원복이 망리다나. 아씨, 아두기 망도 코라 수망 비브로 하시보. 하이마, 낭수 망보라 하리시와. 호이니 코라 망리버니네. 헤이, 까라이드나 마 코이나 빠링빠링 제너리 와시와. 코라 징도 왜렴 따래. 까리, 칭. 하, 징. 헤이씨, 감동의 시대. 코라 시보 팅나봤다 오거나 바로 이들어. 팅방 남라 하이보다. 징징지. 미암 샷비리 봐도 못 가름되나. 마야부 아무가 잡히기노. 마야부 게다나 우리 아무가 사기세. 미암나 혹나라가 샤나리 봐도 와칼맨 따나 아묵다 하이자게 아묵다 레피 쿠오 미암. 이따오 코라 까이는 노인이네 떠오시나. 징콩시다. 하이, 낭디 싱콩은 시대까지 올라가리 봐. 코라 라이트에 하이 어떻게 보라부터 얘기하다나 락리브네이쇼. 아하 이따 낭 아이코이나 하시 따오고 낭네 싱시다 까봐야바 나때고 나때 이따 징 까봐야로 하리보. 이붕어, 나 코이 쇼니네. 찡아 시다 까키노니 너이보. 아씨, 안도할. 미는 보내는 다시다. 더욱 톰야로 있다봐. 하이 코이나 하이버 샴자 따오니 너이보. 아씨, 좋아하다. 할로는 수포이디 할만 있답니까? 까를 따라라면 할로시 푸다라거더니 해. 에이씨, 마시, 어이나디. 코라 똑비로 야래 코라. 마사나 밤잡아 싱어도 아이코이는 계속 카문금 가도 원았대. 나때 까이는 노인이네 떠오르시보. 미는 보니바 사나리 어두가 노인이는 니비야로 이더나 감리. 나때 노인이기 시보 마야나 보니바 시다 깔랍다나 니다나 바나 떠오리로. 아씨 까다이다기네 이따오 아두기 나때 노인의 강아리세 아이코이 망다 하나 노인의 토크를 막대니 아두는 마시 따오라가 볼 방만했대 사내 방가다리 바세 아두기네 아이코이네 팅리 바세. 오토오토오빠 라인하고 볼 비바시다 사업니 까이나 아두수 너에게 마망드다고 하이바나 트로 망하시디 망니 오이비아바나 때다. 하이, 나이 코니 원낭 뭐 먹다. 헤이, 망리바 망샤, 못한다 망만했대. 호이수 망리바니다. 하루는 내 코이나 감리 보셔. 아씨 미연이 망게라 따라 망게라 망하시디 망니고 코라 타잡이아바나 때 오와로비누 이따 어머니 코라기 와도 아이디 타잡응함들에 어두나 보람던 여로키게 미는 로이니니 기드나 아이기 새로 까무데 통옥다고 따래 아이 잘래 아이 잘래 꼬코라. 하이, 나이 코니 원낭 뭐. 헤이, 카함바가 못다 따가봐 놨더니 따가더니 핵샷하려. 헤이, 낭슈나 다옥샤 남나봐 감기 하이되고 낭나 툭보면 떠오르갈라 봐. 코라 아이나 캄바다 스마이나 숨 떠오는 올베야 도우만데 미야마다 이코이나 하이바 타자 도우만데 아두나 아토파 모이나 티나바 떡시. 낭 하이바도 좀 아이코이니나 파나와나 공고할 까바마카이 하리바세 마코이기 마팜다리 파기 오이나니 칼리바시 갈라데 아두나 아토포 발까리 라이 하이바다 예행로시. 코라 에코야니나 꼬시엔 지엘링에다 마땀세 짝케바가 아마테 강옥들에 떠오르시 따나루바 싱수 에코이바 앙아오마 따한비레. 호이네 마땀 시리 하람들이네 놈이 또 따가다박이 떠오람들이네 가나데 하이행아 목감다고 하이보다 예행라시 nga 시기 오이나디 보타나 루라시고. 호이 코라 오와수아레 아두나 상한 짜라가 포타나 바하이드니.
Oh, Kurao! Kurao, may nobo laitro! Makoy nupa, nang bulahon hunni haibado. Ibung wa thaibong dia lak labar karino tawri niya. Ha, kari hai ba? Lawon hun ba hai ba? Hoy niya, mapalda kaulay rin niya. Ash, tarang haksel ure he. Hoi thok la ke. Oh, Kura! Oh, Kurao! Hai, Taibong. Kai no ni tawri siba. Kura, upay lite. Lai thukpa numit tagi thawdok to. Adom nungti numit khudingi makok tagi hangatana laireba malene. Ha du de. Namit tar. Amo hangkalag. Asumay na dum tawra ka laire. Adoni ne Kura aina khali ba siso. Ata hising de amata khang de ba malene ba. Ai khoi ani to oire ba malene khang li ba sha. Hai hi no pi ga su kari ma da khang de ba malene. Mana thopa ma da ni. Mana laire ba sha. Kura, kanam da khangde. Ai khoi ani de ni khangli ba. Ha du di yon thok na lu ga da ri da tawri sha. Ai khoi ani na kam daw ba. Kamdo ba hai bu Kura. Mayam sige yana ba tawraga. Kari upay tawraga na thok pa ya hai do. Yeng ba tare da na Kura. Kana de. Lawon ka lai de. Kadai da kari taw ba ya de na amuk da yeng sila. Hoi Kura, adoni aina khali ba siso. Asumna, makoy ani do uchat chana karino thokliba do haina thisenna bakkanna de hona jarame. Adubu upay leite. Khullado kariguma mantra mana phajan khraba karino khangde. Numit adum makok tagi adum handuna nongale makok tagi hanne. Numit tare loi khradra khallabaso adumak nongalakpada makok tagi hekta adum thabak ado kaidina tawram. Tawriba mataw aduda ani dude makok pairaga khang manatana upay leramde. Ashini ishosa makok tagi hanmakul haidugi warido. Kamdawi nungay bra. Yamna nungay pupu. Ado pupu. Asigumat nungay ba wari siya. Nugtigilibiyo ko. Lidoy ni. Ise naman chak luere ba mali. Lao. Chak sa thok na si. Hoy po. Channel asina mayambu amukkasu hana taramna ukjari. Channel asibu nungsibirabade wari khak taraga thokpiki. Adom madongi mamal yamlaba kubi sing aduna subscribe amade notification bell icon adada git launa amuktang nambira. Mamangay ningthaw palingay matamda. Ningthaw gi lanmi mayam gi luchingba mathaw na yam na leiba maraibak kidamak mathwai thadok pa phawba pamudaba senapati thanglen ba kawba ma leiram. Mahak na lusingaga sokna khibalan pham amata maithi khiramde. Senapati thanglen ba icham chamba lanmi yemagi machan. Adu mahak ki matik mathaw na haithoi singthoi ba Maribak punukshi jabaduna miyam na mabu yamna thagat naram. Lanmi sing na jo mabu yaram.
ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯐꯥꯎ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯅ ꯂꯥꯟ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯙꯣꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ 이닝ꯊꯧ 이붕어 खुरुम자리 이닝ꯊꯧ 세나पति थांलेनबना लान माइ पाक्तुना लांगन फिरल पाइदुना हलगले 하하, 거리. 농아이래. 에이, 통학방. 낭기 바오 스타브드 닝토의 타모에시 오초그 빌. 에이, 짤로. 세나파디 당연바드 곡시노. 아두고 마항은 란마이 빠락보기. 호렌디 이세이 농마이 떠오르주나 짜오나 하라오 왕의 봉독라다바니. 파가리 이닝ꯊꯧ 나나이 꼭신자락라게 ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯨꯞ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ 이닝ꯊꯧ 아, 야래 야래. 호걸로 호걸로. 당연바. 나학 랑은 피란 빠지나 할락했다 하보다. 하이하키 타모에시 얌나 빌. 나학 레이버긴 것이 레이버아까시네 잉나 찍나. 하라옥다 얌나 레이버 암리바니. 이닝ꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯇꯛꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯊꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦꯅꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯅꯥ 이닝ꯊꯧ
Matam kui na daging si mi chik patanza singai dun lakpani. Ngasi di tanza chare. Nanay ay na ining thawdo phamase hawdok chage haidana changjarakpani. Kari karamba aruba wafam noni. Nahak na matam kui na dagi tanza sibu ngai rai. Mi atopa khangan ba yade hairi ba sibu. Ining thaw aday kari sunate. Mapala lambi sorok kai thelgi hendokduna yong nupi ngang na phawa senapati thanglen bagi ming sona duna lairi ba sa. Ayeng tungda ining thawda kai wala kadra haina khanja bagi wan. Ha. Tanglin ba boy na masak mun na kang. Mahang laipaga si mang na ba kaidong nda torok lo yai. Ay na thasi. Ada waining thaw lanmi maya masimahang na lusing libani. Asigi sumathakta raja maya masina so mahak punuk sibani na. Ayeng ining thaw da ongkhalaktu na ning thaw pham masimahang na mun khrabadi kamdo ba ining thaw. Nangi wafam masi. Nahak na magi maram da kari karamba singnaba laibadagi harak libana. Ining thaw nanay ay di chingna jarak pa kuida bani. Kay thela lambi sorokta miyam ga punno na anam matamda thanglen bana. Miyam masiga punno na laira bani na. Miyam masina suining thaw dagi thanglen bana hena lumna khan bagi mamima nanay ay na uzay. Aduna kona thangda miyam singa sining thaw gi wa sibu thawoidana larok pa suyay ko. Nang na hairi ba sina chumba kari gumba oirabade. Wafam masi. Taray na lawa yaroi dawri. Aduna ining thaw wafam masi ay na mantri mayagi mamang da hai batarabadi. Ay bu makoy mayam na pattaba miya moy na ubi khidoy. Adugi sumathakta makoy na khurong chaba lokhoy ga dawri bani. Yam na chumi. Wafam masi kanama ta kangan ba yaba natte. Nahak na seksin na tanglema na kari tawri hai ba daw. Kup na yam na seksin na siya na din ay ngwada pao tamlak ka dawdi. Pagani ining thaw nanay ay mo thok lage. Wafam sing asi hairamdana mantri kuman sanado mana thak palangda senapati thanglen ba do thurani khandana harauna maithong maka lamna nokphe tawdana sana konongdagi tholaklam asana kuman sanagi hu karaba wahai sing adu tabda ningthau lairen ba do tumin phamdana wakhal khalam numit asidagi kuman sanana senapati thanglen babo mahaki manai masin kya thadokduna ahing nungthil midang khaktana kupna senaba hauraklam ai na haidori washing ase nakongani shuba yabana tiko lakadori ba chaw mai gi kumai sigi tanja lauraga nakhoina senapati thanglen magi mayumda lon satna mahaki markadabo nakhoina koithi thiraga sina namlakadabani aina hariba thabak sina koina mai pangna hek pangthokpada leiriba sanalupa khawksing ase nakhoi loin pigani manai singado sanalupa mayamada ubada yamna ngakna mamit mana langthoknaduna sanalupa mayam asidi othokli yam he hai siri othokli yamine Pagani kuman sana mantri nanay ako'y na may pangthok siya ke asumna achawa mai gi kumai adugi namidang gi tanja yengladuna senapati thanglen bagi mayamda tuminna kuman sanagi khomi lanmi tharakduna senapati thanglen bagi che changda namnaba marka adubo huranduna kuman sanana semjin sajinduna semba che chang aduda tuminna namsillam mathangi namita kuman sana konungda nganta na karaklam ining thawai bungo nanay na kurumjari Kari pao lere kuman sana ngasi na hak na nganta na konung karaklibadi. ining thaw nanay na ha na suwai jabaduni senapati thanglen ba se ining thawgi mayok ta soidana lerakani haijabada ngasidi nanay na madugi sapchaba praman puduna lakcharabani amukta midyeng tabiyo asumna mahak na semjin sajinaduna semba atopa lepaki senapati thanglen baga
ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯆꯥ ꯍꯤꯌꯥ 마구문수 이탁다 란다기 떠오른 것이네. 하이, 나코이 까나까나라이. 잘로. 시나파디 당인 뭐 혹시 뭐 권웅들 라까다보니 하이나 바우쿠다 뜻담을 주자. 히야. 이닝토 마구 마딕자나 와라 호그라버디 뚱르 구동 기분 마야ම් 라까니. 라이렌 마나이기 마욕들레이 칸저샤리. 망아시리 아이기 이티 강가리다 샤리쇼 Ngayhak leiraba matong kununggi angam mathaw manti mayam suna pulam bawo si tabda mayam adu pungak ngaklam mahak na bu asum torong gadra haiduna machinda murum sonaram senapati thanglen baso kunungda changlaktuna ningthau lairen bada khurumlam iningthau ayu angan ba sida nanai aibu kobi babo kari karamba aruba wafam leibagino ningthau lairen ba makutta pairiba sasinna ba siedo senapati thanglen bagi mamaida laksinduna yamna saungna haire 히야 아이 샤 머시거리노 예고 senapati thanglen ba siedo bu tapna khungatuna yeng madu ubada mahak pungak ngaklam aduga tapna lairen bada sumna hairaklam iningthau nanaina kaidong nungda asigum wakal khankiba leite masi oidaba semjin sajinabani nanaibu thajabiyo iningthau 셰야드드 나하키 머까남 리바드보 나하키 치에나테 어란바 파우리 하이가도리브라 hoi iningthau aina kaidong nungda leibak asigi mangnaba singe haina khankiba leite thawai khubak ta haptuna yengnaba singi makuttagi leibak asibu aina kanduna lakhiba sing asina sakhini मधुदि सेनापति अमा ओइबगी नाहाकिना थौ अतोप कनाम ओइरबसु मधुगो चप मानन तरोंगनि इनिंथौ ननाय खोय मुक्ता सेनापति थांगलेन बना सुम तोरंगनि हाइबदि ननाय खोय थाजब ngamde मपा मपु हकक्तगी लेबा असिगी याइफनबगी दमक्ता कथोक्तुना लाक्लबनिदा अमुक्ता मुन्न कुपना थिदोक्पिबना फगदरा खंजैदो इनिंथौ ei yengnaba leibak ka pullaga iningthaugi madakta lal tawngnaba honarame haibasi taraiba wafam ama nate iningthau matik chaba serak pibiyo mayam su mahakna yenabagi leibakta thanaba honaramliba si asida namliba mahakki marka asina sakhini iningthau nanaina haisariba si asengmani si semjin sajinbani kanagumana aibu phattana unaba sinma khujin thaurangni mahakna hairiba si otokpu yaroidaba wafamne iningthau mahakki mayumda sekshinna thamba mahakna khaktana sijinaba marka asibu matau karamna tarai na mi ama hektana si asida namgadoribana mase amuktamuna khanabi asigu maningthaugi mayakta leba mi sidi miya mamangna khongoina gadamni 하이 까나라이 머시 마콩 마콧 아시 요리 탕든 레팍 신마 통나 미야 마망시다 보가다버니 어두고 마사기 말할 마사는 야드리바 파오바 저희 다든 와락가다버니 ningthaugi akanma wahising adu tabada senapati thanglenba thamoi kaina tuminna makok adu nonthaduna leptuna leiram asuna senapati thanglenba makhong makhut yoli thangduna kaithel sinma thongna purammi matam mamada mabu nungsina sangna sonaramba miyam singaduna mabu ubada phatta hautirang sinbiba khaknatana nungna phawba thajin biraklammi amade tin chisin bibaso kongai mahak puluna nusina sonarma mayam hojikte mabu thina ngangnaba hauraklam asumna matam khara haukraba matong ikhang khangogdana yengnabagi lebaktagi yamlaba lanmi lising kaya lan tasin laglam senapati thanglen ba yaugdrabanina ningthau lairen bagi lanmi singado mapangal sontharami amade yengnabagi lanmina masing yamba henbana ningthau lairen bagi lanmi singado yengnabada
ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ 이닝ꯊꯧ 이닝ꯊꯧ 너나 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ 그럼 떠오니 해도돼. 거리요 빨리. 허차차. 하이, 만트리싱. 나 거기 와칼로 온다디 까리까리래. 이닝ꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 당렌바. 레이박 시부 낭낭 악비신 비በ니 하이브세. ngasi khaktam khanglei. Nahak na lanmi singa sibu thona hapladuna makhoi bu amuk khana nang na lusingduna leipak sibu yekna bagi makuttagi amuk takal. 이닝ꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯄꯜ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯟꯊꯥꯕꯒ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ Nate itaw. Adum na tawrabadi itawgi puji soidana mangani. ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ Nate. Itaw. Nang adum na tawgado. Leipak asigidamagta itaw na kathoktu na talakpan. Ako'y puna satkrasi. ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯟꯊꯥꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. Oi, kanano? Hey, lambi talibuna kanano? Na toy masad masak kanin jabadi. Hey, lambi tado. Na koi lepak sinasi. Hey, upul dana na kaina. Tawing mas tawud kanano ting mangangani. Senapati, Thanglen mai kanano haiba sinang hana masak khangdraba male. Ha. Ming adu tabda yengnabagi lanmi sing ado thak thak niklam. Lanmi ema yengnabagi senapati gi manakta changlaptuna Thanglen ma kanano haiba masak taklam. Senapati, mang dalep liban pa se. Mak matantana lanmi chama chama mayok na bangamba. Lebak asigi lanmi singbo lusing liba senapati ni. Thanglen ba ko bon. Oi, yamlab lani singashigi mamangda. Mak kayang kui na kongdan laibang ambaga haibado. Ujik tiyeng bataredina. Asumna yengnabagi yamlab lami singado lau khongduna chensilai. Senapati Thanglen baso chingadabu thugainaba hana thamkraba okhainaba pot singadabu maina churaduna mahaki thangsang haigatuna lauduna yengnaba singi maikaida chensinki. Aroiba oina mayum lamdam lomda haiphet yenglamki. Adu yengnabagi lami singi marakta mahak adumak mami saamki. Tanja aduda chingadu pokhairakpadagi tarakpa nungjauk singaduna yengnabagi lami punamak phumjinki. Marak aduda Senapati Thanglen basu yauki. Asomdana lanthabana lamna oiriba fibam adu yengduna nuaita konung tamna asokpa lami singamade makhoigi lemhoriba lami singadabu poduna halaklam. Iningthau bu kurumjari. Lantaba, langi kari paule. Ha, hujik kari pibam dale hore. Iningthau, ay koina lan mai pak. Adu bu itaw Thanglen bana thawai phau pamudana. Ay koi mayam bu kanbirakibani. Mamang thakta mayam na mangonda lana kanbikibani. Adu bu mahak yaramdrabadi ngasi ay koina yeknabagi makutta. 소이든 라나세 마이 티람가니 호 당렌바나 라이빠고 시부 이익나버기 마쿠뜨기 깔람두나 난 밤도 마타와이 갓크라바 호 Thanglen makhoi mayam gidamakta lanphamda thawai tha khritabada mabu awa phamda tanaba sinkhiba khuman chanagi manayamana asingwa wa pumba mayam mamangda haidoraklami. Iningthau, Thanglen badi mara leijadabani. Mabu awa phamda tananaba haidana khuman Senapati na sinkhiba khujin thawrang ngaktani. 하 Kari haiba Asengbani iningthau, khuman Senapati na mahaki khongmilan mithaduna Senapati Thanglen bagi mayumda lona marka adabu mana sinjin sajinaduna sima sieduna naman kibane iningthau. Senapati Thanglen badi lebak asibu amadi lebak asigi miyambu thamoi sengna nusijabani iningthau. Wafam masitabada lairiba mantri mayamaduna khuman Senapati gi mathwai laugadabani mangakkaktuna hatgadabani haiduna launaraklami. Yaro kuman Senapati mga kaktu hatgadabani 닝엄 기대다 하차차 당렌만 아이고 그야기 뭐 와라 우렁거니 닝엄 기대다 하이 자라 방드라바 미티봉 것이 아이기 뭐하게 야면 투나부다고 망모나 마야나 비닝 뭐제라 비보다 이가 팅먹거리 술라이때
mahakna tabak adu pangthoknaba hotnabada mating pangkhiba senaba miyoi khudimang mapunsi chupak sing marik amata pitaktana kasum sangda wan ot naidu thamgadabni chalo ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯑꯄꯥꯏ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ leipak asigi leiriba kaithel asigi mayai maktada senapati thanglenbagi asawa sanagi mitam mama saduna thangadabani maduna mahakna leipak asigi yai phanaba hona jarama pomba dubu lemhoriba saro suro kayana matam chuppada ningsingduna leihoba oiresano ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ